lilan syikri di meligo ngan anak drombo hati mak sinyak putra nging ubumo lemah sidro poda jumpa sinyak jumpa tedang diluan menajikun putra lela tae kena haida bulian jamun si bled teka poda jumpa jiman rinyan ji mameng u istana siraji menajikun hai cut megliang yang jroh rupa betan betrem si bled kena kan hai putra nalon lupa rumah je dengan rumahnya ni baklonnya hana dua sira semah tuan putra gadhan bagaji pemulia sujud semah troh bagaki hormat jibri gadhan tara liaji semah putra ahli kunjung jibri akan anak dua sedang saboh agam saboh darah putra setia rupa sang intan cut lilanyan anak tuha hana longkang jirut pinggang manteng sedang gohlam raya yang tulen ali peredan ada intan putra setia manteng tutu tilo alang gohlom terang ba pegahaba pobanta cut ji ugon ji cok ngan jiwawa siraji kun le menopun hai cut ampun beri jang raya hanji tukri timang ta usang galak raya ni baklahe menan macam panjang senuban sinyak jempa dalam batin mede pikir mangat hase tipedaya jiblo gaseh anu sihe ni baklahe cidah raya lilan syikri hati senang ji usang jet kesuka teka birahi nafsu bimbang ji pandang ba buat si jempa kakesinan anak bisawa sajan putra alam istana pote raja pikanewa umeliga ane lanja atrone umeliga bedah putra semah raja sinyak jempahan pua pike ji bedah le pantai sigra ni bagaki jijak comle ajab hati pote raja yonyan raja tanyang menau buat kena kahai jempa puaji suruh ni ba putra kah uronyo kena teka sinyak jempa seot pantah hidolat syah ampun hamba
Lunjak kudra he khalifah hana titah rana kemala lunjak kunjung raja putra sabab kena troh lon teka kadang mate ajai sampo ulun tunya tinggai dunya raja gede hantam newa sayang lonyo apun asa nyan kesabab kena datang lunjak pandang poti raja sabab katrip dan lun pandang kadang-kadang na sengsara menanarit anu jalang hireun mandang poti raja kana yemdro hana sapuale suara sinya jempa tetap jino lama ligo jarak hana jiweh sajan putra malam uro jipu mulia khadam raja dengan putra anak bisa somrasia ada putra hedin dayang awai datang lesi jempa jata yang puan suruhan bahlun tuan jak kerja menan sabe berangkajan si bagonya naruk masa jituang hati tuan putra anak bisa lebih cara abih buat dum selesa hadap putra dengan raja cepet urut hana khali petang pagi bengah sinja mangat hati lelan syikri apalagi poti raja anak raja perdan Ali lamji meme sentuk masa lamji cum-cum hana sakri hanji tukri pemulia ura malam menan sabe ajabkan lesinya jempa poti raja rindu hati lelan syikri lebih ganda sinya jempa lama ligo sajan putra jarak hana sinan tetap malam uro tudua ono si adhaba tudua haba haram balik harah lain bago ija putih cok kepiah beneng mirah sok kerumba amma ba'dunya yang cerdah ngalun kisah raja Nanggro Yahya Sultan jinalun pegah tekedi Allah basi ura potu raja lemah pikir dalam hati kira meno ulun tunyo tunte mati di akhir ajai sampo la ilaha illallah pada Allah tinggal sidro lain odro ajai sudah
Hana kebadum alamnya yang na tinggai sidra Tuhan. Lain ni banyak mati dudo, ladum akhir, ladum rijang, ladum malam, ladum uro. Pajan saleh dilun tuan, hanlun tujan ajai sampo, menan pikir raja sultan. Nehoi bujang te masidra, trole kenan teka bujang. Mari nyoban raja nanggro, takrah rakyat dumsi barang. Betro rijang kena sampo, dan diwaki oleh balang. Bentara blang imum nanggro, dumpu tua panglima perang, besajan rakyat sinaro. Alia suruh ni baraja, bujang lanja jalam nanggro, jipeh mong-mong jiseranta. Suruh raja jiharita, jikun bedrem pantai-pantai, menaji pegang jem-jem sago, jitun rakyat subhanallah, han pua pegah urang nanggro. Tunang baroh timu barat, mesapan ba raja nanggro, truh lam kuta dumna rakyat, ji angkat 12 jaro.